Lungdam zel hiam? Nipi thupha. Topa hun a tawh kikhawm thei zel, tu kal sung Topa in hong kem, lungdam hang ei. Tham loin melmuah tongsan pana a en a za a ngai mi khempeuh tungah lungdam hang ei. A diakin tua ka pau a tel khempeuh in nong nelsak uh i Mizo te lak bang nangawn ah zong Sia Sangpui zite khawng in nong nelsak nai ciang uh a lungdam hi ngei. Tua bangmah in Pasian thu bel mun khempeuh ah a kithehthang in i tel nak leh phattuamna i ngah leh a hoih ci ni maw. Lungdam mahmah hang ei, mun tuamtuam pana a hong en thu mi khempeuh tungah lungdam hang ei, Pasian thupha hi. In i hun, i khuahun kikhelkhel ta maw. In, bangci dia, hun nunung i cih lakah a nunung penpen ding khawng ahi tam thei kha ngei. Tua i lesson zong Mangmuhna sung maw. Mangmuhna sung hi na, lesson 10na maw, Mangmuhna bup hoih thei mahmah maw. In lesson 11na bang za nop di ven, bang a le gimna nam sagihte ci zen mate, seven last plagues in thupi mahmah ei, i phattuampih ding ci ni aw. Tuni-a i lesson sin ding pen i kam ngah limlim, Mangmuhna a lian 14 a neu 12, Mangmuhna a lian 14 a neu 12 i tel mahmah ci ni maw. Bang hiam cih leh, hih in Pasian thupiakte a mangte, Jesu tungah a muanhuai lai mi siangthote lungduai thuakna a kal hi. Hih thu ah Pasian, a version dangah Pasian thupiak manga Jesu teci panna, Pasian thukham sawm zui-a Jesu teci panna a nei mite in thuak ding, lungduai ding kal hi ci maw. Bang hang ai tam? Ei thu um mite in ei Seven Day sung pha deuh ah ci ni maw. Thuak ding, thuak ding i gen det kei pen bang hang ai tam? A lauhuai mahmah ai tam? En leng lauhuai het lo, a lungdamhuai mahmah ai ve. In hehpihna kongkhak masung bek thuak dingin, hehpihna kongkhak khit teh, sapi ciaptehna a neite thuak ding e. Gupna ngah dingte in thuak masa zaw hi. A hiang tua gupna ngah masate i thuak pen bang? Sapi bawlsiat. Sapi ciaptehna a ngahte in ah Pasian dan thuak dingin ah, Pasian ciaptehna a ngahte in ah sapi bawlsiatna thuak ding uh ai ve. Ni nunung ni ciangin hehpihna kongkhak ma ciangciang Satan gualzo mahmah ding hi. Satan in Eden huan sungah gul zang ahi. Tua gul a zat pen, a zat pen nangawn Pasian in a hamsiat teh bangci suah hi? A tungin gul pen ganhing khempeuh lakah a hoih pen, a pil pen hi in ah, dawimangpa na zat teh Pasian in hamsia pia in, awmtal inla leivui ne in ci ahi ve. A tunga a leng ahi ve huih lakah. Tua pen bang lian mah in hun nunung ni ciangin dawimangpa in kumpite thahahna zang ding ahi. In nasiatakin hehpihna kongkhak ma ciang bek hi amau suk theih. Hehpihna kongkhak khit teh bel Pasian hehna hong kipan ding ahi. Tua lakah mite khempeuh in hehpihna kongkhak masung bang hanga thupi hiam cih leh, hehpihna kongkhak masung pen sapi in thuneihna nasiatakin Pasian in phal ahih manin, tua laitakin mite khempeuh, mi khempeuh tungah lungdamna thu kihilh dinga, tua khit teh beina piang ding hi a cih bangmah, mi khempeuh in tel siset ding, mi khempeuh in tun tel lo. Sunday ni pen ni masa ni a sa lo, a tel lo, ni sagih ni mah a sa tam mahmah lai. Tua manin Pasian in susia dek nai lo. Khatvei nite hehpihna kongkhak ma-in ah Sunday ni pen ni masa ni hi tham ei. Tham lo in ah Sunday ni pen kumpite zat bek hi a, man kei zaw mahmah e cih mite khempeuh in tel siset ding cih ahi ve. A tel siset khit uh teh deihtelna tawh amau a khentat khit uh ciang Pasian sil, sapi sil a kitum pan ding ahi. Tua khat thupi mahmah maw? Tua hun laitak tua pen thu um lo, migilote lak pan ci ni maw? Mihoihte lak pan pen Pentecost pawi-a bangin Kha Siangtho hong kibuak dingin guah nunung pen kua ngah ding? Gupna ngah mite ngah ding bek ahi. Guah nunung pen gupna ngah lo ta ding hi lo. I khanlawh nading khawng hi lo. I pianthak nading zong hi kha thei hi lo thei. Ahi hang a dikah in a tangpi thu in guah nunung pen hun haksa sunga, Jacob trouble sunga i thuak zawh nang hi. Gupna ngah dingte bek a dinga a zu ding hi. Ka zakah i Kawlgamah tu laitakin a Malaysia Sunday tangteng khempeuh, Zomi khempeuh kithutuah nadingin Malaysia tahum teng gak khop nadingin kigelgel ta hi aw. Tahum teng gak masa unla ci ahi na. Tua ciangin tangteng zong ka sal sungah hong koih un. Tahum teng pen Malaysia kigakgak dih ta hi aw, kilom khat ding a neng kia om lo a, meikuang a kikhul teh khul khak lo a om lo dingin Topa Jesu in kammal na gen uh a. Tua ciangin tangteng zong ka sal sungah hong koih un. Sabbath ni tangteng zong Kawlgam ah ka zak, ka lungdam mahmah. Falam kampau, Lusei kampau, Tedim kampau kituam khop nawn loin kikhawm khawm uh hi cih. Tua pen a hun laina khat hi ci-in ngaihsun ing ei. Pentecost pawi banga khanlawhna pen hih hun nunungah hehpihna kongkhak ma deuh le hehpihna kongkhak khit ciangin nasiataka hong zu ding. Pasian in bang hun ciangin thu khen ding hiam? Mangmuhna sungah pawlpi gukna, ciamtehna gukna aina, i biakna tangnuai a kikote in Topa bangtan vei sawt ding hiam ci uh aina. Tua pen Pasian thukhenna cik ciang hong kipan ding hiam cih leh, hehpihna kongkhak khit teh. Hehpihna kongkhak masung pen mite a hun pia in ah, hehpihna kongkhak lian ciang Pasian thukhenna hong kipan ding hi. Tua hi leh dotna khat dong ni. Kuate in Pasian itna tawh sapna dawng dinga, kuate in dawng lo ding hiam? Vantungmi thumte tangkona ah en lehang maw? Vantungmi thumte nasep en sin ni, a tangpi thu in. Khatna, warning pia, vantung nakpi takin kiko ci mate, vantungmi thum Hong leng in khatna vantungmi in leitung teng mi khempeuh a kipan gam khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh cihte mi khempeuh huam cihna in. Tua teng lakah nakpi taka awng in cihte kitel mahmah ding maw. Nakpi taka awng cih pen kitel mahmah cihna. Warning pia hei. Vantung leitung tuipi le cikte piangsakpa bia un ci ai ve. Vantung leitung tuipi le cikte a piangsak het lo khat, mi tampi takin bia mikmek, sapi, kumpi aana neite, mi khempeuh in a thu mang mikmek, kisai lo, Lai Siangtho tawh kitok lo napi in a thu a man pen tua pen a bia Rom ah a lian 6 a neu 16 ah maw. Tua manin hih vantungmi hong leng cih pen Greek pau in angelos hi in, a khen a bel messenger cihna hi in. A vantungmi taktak leng ding hi lo in Pasian in mi sawl. Tangtawng panin kipan dawimangpa in zong mi zang, Pasian in zong mi zang, ahi hangin mangmuhna ah vantungmi ci. Tua lakah Pasian mite a huh dingin Pasian in a vantungmite sawl hi. Pasian mite huh a kulna munah huh. En le hang, kamsang Elisha le Gehazi a om laitakin zong, Assyria ten a kimum laitakin vantungmite in huh hi aw. Mate sungah Topa Jesu in nong na gen ahi ve, a lian 24 a neu 18, tua ciangin minam kim tungah teci a dingin leitung buppi ah kumpi gam lungdamna thu kihilh ding a, tua khit ciangin beina a tung ding hi ci. Lungdamna thu hilh pen leitung khempeuh hi ding a, a kikhel khit teh aina hi lo. A up nop le um, a up nop kei um lo, a kikhel nop le kikhel, a kikhel nop kei kikhel lo. Ahi hang hiah lungdamna thu kihilh ding, mi khempeuh in za ding a, tua khit teh beina piang ding hi. Hih i thulu limlim ah Topa Jesu hong tatna, everlasting gospel ci. Everlasting bang hang ci a le, everlasting a khiatna bai. Hebru 13 a neu 8 ah Jesu Khazih in zani tuni zingciang kikhel loin a om hi ci aina. In ngaihsun le hang, i everlasting gospel, Pasian kikhel ngei lo, a kikhel ngei lo lungdamna thu Topa Jesu, Hebru a lian 13 a neu 8 ah Jesu Khazih in zani tuni zingciang kikhel ngei lo hi ci maw. Tua lo en le hang Timote nihna sungah zong, Timote nihna a lian 1 a neu 9, eite sepsa khatpeuh hang hi loin ama ngimna le hehpihna hangin hong honkhia a ci maw. Nuntakna siangtho a nungta dingin hong sam hi. Hun kipat ma-in hih hehpihna Khrist Jesu sungah eite hong kipia zo hi. Hun kipatna ci, ei pau in maw, na khempeuh a om a, exist, na khempeuh a pian ma-in hih gupna pen Topa in nang le kei a ding hong gelsak hi. Topa Jesu hong sih ding maw, Topa Jesu in hih leitung a gup ding pen na khempeuh a om ma-a a planning a omsa hi ve. Itna tawh gup dinga hong ngaihsutsa hi in, tua pen Paul in gen in, Titus sungah zong gen in, Titus a lian 1 a neu 2 ah zong sim leng, tua tawh kibang lian, upna le theihna pen zuau a gen lo Pasian in hun kipat ma ci, hun kipat ma maw. A ciamsa nuntak tawntungna ding lametna tungah kinga hi. Vantungmi khatna tangkona pen en lehang gupkhiatna le thukhenna. Gupna hi pumpi lo hi aw. Pasian in hong gum in bangbang hi taleh, hong gum lel in bangmah hong gum den kei hi loin thu zong a khen hi aw. Hih lai-ah a taktak a a hang pen dawimangpa vantung pan hong paikhiat cianga, dawimangpa in mihing tungtawna na semin Pasian in zong mihing tungtawna na a septeh tua pen munah i Pasian gupkhiatna vantungmi khatna tangkona pen vantung leitung nakpi takin kiko inah Pasian thukhen ding hun tung zo hi. Tua i ve. Pasian in thukhen ding hun tung zo hi. A hun tung ta hi. Tua ahih manin vantung leitung tuipi lepcikte piangsakpa bia o maw, gupkhiatna le thukhenna a nih in vantungmi khatna tangkona ah kimu hi. Tua manin Pasian thumangte adingin thuhoih ahi napi-in a mang lo ta dinga dan lian mahmah ahi ve. In tua pen hilhkholhna ahi ve, thuak ding hi uh ci. A thumangte hong kigum ding, a thumang lote in maw thuak ding hi uh ci, ci ahi ve. In Sabbath tang lote adingin thupi mahmah maw. Hih tangkona pen a zen ci maw, Mangkamin kinawh mahmah, a manlang taka kin tangkona ahi ve. Tua ciang thupi mahmah. Hih pen bang hanga thupi hiam cih leh gupkhiatna, gupkhiatna le gupna ngah lote adinga dan thukhenna, tuate gel kituaikhawm. Mi khempeuh in zak ding, zak ding kul, theihkim ding kul, a khensat ding uh kul a nuntak tawpna ahih man hi. Mailamah a nuntakna uh bangci ding, a nuntakna uh a pumpi uh bang ciang tung ding cih pen amau khensatna hi a, amau khensatna tungtawnin nuntakna a khen uh leh nuntakna ah a cih uh leh nuntakna tung dinga, tua ahih kei leh amau ut banga ahih leh sihna tung ding hi cih destination. I nuntakna ading a tawntunga khentatna pen hiah hih hun laitak hi ci ahi ve. Tua mana Mangmuhna 13 a neu 7 a genna sapi in zong leitung khempeuh lak sawm ngaihsun o maw. Sapi cihte kumpite in tulai a teltakin gen leng Pope in, Roman Catholic makaite in Protestant-te le milim biate tawh kipawlin na hong sem ding uh a, leitung khempeuh lak sawm. Pasian in zong leitung khempeuh theihsak sawm. Nam nih maw? Dawimangpa in leitung khempeuh uk sawm. Pasian in a man loh lam leitung khempeuh theihsak sawm. Hih lai-ah gulpi, sapi le thuzuau hilhte cih na gen ahi. Gulpi cih bang paganism, milim biate ahih kei leh spiritualism, sikha hopihte, dawi tawh kiho theite. Tun zong internet sungah nak tam maw. In African-te khat bang zan deuh mahmah hiah ka naute in hong khahna, hong lahna, African gamah African-te khat in misisa thosak hi aw. Tua pen ka naute in a tho takpi ahi dia papi maw, ka tate in lau mai ing ci ahi ve. Eno, na lamdang tampi bawl ding a ci si maw. In hih takah misi thosak ta ahi ve. Tua pen Friday ni a si hi in bang hun a thosak, a pastor pa in thosak ci ni maw. In khatna gulpi i cih pen paganism, milim bia dawi biate, ahih kei leh spiritualism, sikha hopihte. Tuate sapi i cih pen Roman Catholic te ahi ve. Sapi i cih ngiat pen Roman Catholic te, kamsang zuau ahih kei leh ki nih nei tuuno a kici pen, ki nih nei tuuno pen America Protestant te, Sunday tang napi in Roman Catholic lah ahi lo, RC lah ahi lo, i milim bia lah ahi lo. Tua teng khempeuh pen bel Protestant te kamsang zuau kici maw. Tua teng thum pen hong kipawl khit a, a khut uh hong kilet khit teh gimna nam sagih hong kibua ding ci. Gimna nam sagih bang a, khatna kihuai meima, nihna tuipi sisan, thumna lui khempeuh tuisi suak, lina ni a sa sagih a sa, ngana khuamial sa, gukna Euphrates gun kang, sagihna zinling ci ni maw. Hih lai-ah vantungmi khatna a kammal en le hang, Pasian kihta unla ci ahi ve. A vangliatna phat un. Nam nih maw. Kihta un, fear God and give glory to him. Pasian kihta i cih a bangci dan hiam? En le hang, i sahang banga kihta hiam, mate, nu le pa banga kihta hiam? Sahang banga lau ding cihna hi lo. Glorify him cih cianga, i Job a lian 1 a neu 8 ah en le hang, Job in Pasian glorify, Pasian pahtawi hi, Pasian phat hi ci maw. Pasian thu mang hi. Ei no, dawimangpa kiangah ka mipa in ka thu mang hi, ka thukham palsa thet lo hi ci sitset maw. En le hang, tua mana Pasian kihta unla, a vangliatna phat un cih pen, Pasian sawl mang unla, Pasian it unla, a sawl bangin nungta un hi aw. Sunday na tan lai siah peuhmah pen Pasian minthangsak hi lo, Pasian a do ahih dan. It cih pen en le hang, Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 11 a neu 3 ah it ding ci-in, Mate 22 a neu 37 ah zong Topa Jesu in, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh, na ngaihsutna khempeuh tawh it in ci-in, itna pen i lungsim khempeuh tawh it ding. Tuate glorify cih zong Deuteronomy, i Thuhilhkikna a lian 5 neu 29 te, Ecclesiastes Thuhilhsia a lian 12 neu 13 te ah thumang ding ci maw. I Pasian i thu i man ding Topa nong kal tu-in a vekin i za khin hi. Hih takah thu kikupna a om hi. Pasian kihta inla a thupiakte zui in, a hang in mihing mitsuanpi ahi hi. In Pasian kihta a, ama sawlna banga man pen i the whole duty of man ci maw, mihing khempeuhte i hih ding hi. A thumna ah Pasian nuntak tawh kibang na. Topa Jesu bang lian a nungta thei ding, Topa Jesu bang ding, Topa Jesu bang a i nuntakna in lak ding cih neu lo maw, midang tampi takin sang zo lo ding e. Ahi hang Piancil a lian 22 a neu 12 ah sim le hang, Abraham in a ta a piak teh, temta tawh a sat ding a lian teh, vantungmi in lenin, hei, naupang tungah na khut nga kei o, amah bangmah ci kei o, tu-in Pasian in, Pasian na kihtak lam ka thei hi, bang hang hiam na cih leh na tapa, na tapa khat neihsun kei a dingin nong it loh lam ka thei hi. Topa a bat, i bat theih nading pen Abraham in zong Pasian a bang thei ahi ve, a nuntakna maw, Pasian reflect in, Pasian nuntakna kilangkhiasak. Mangmuhna 14 ah en lehang i thuhoih i cih pen Topa Jesu hong sihna, Topa Jesu hong suahna, Topa Jesu hong nuntakna, Topa Jesu hong sihna, Topa Jesu hong thawhkikna, Topa Jesu a vankahna, Topa Jesu biakbuk a na a sepna, Topa Jesu hong kumkikna teng khempeuh everlasting gospel, a tawntung lungdamna thu hi cih ciamteh ni maw. In hiah vantungmi thumte tangkona a masa pen a en lai ni. I Mangmuhna buk pen hong bia in, hong bia in biakpiakna nasia deuh ahi ve. Dawimangpa in zong hong bia in, Pasian in zong hong bia in, dawimangpa in Topa Jesu kiang nangawn ah hong bia in, ci mahmah i te bel nang na kei kiangah hong ci ding e. Mangmuhna a lian 14 a neu 12 ah hih thu ah Pasian thukham le Jesu teci panna a len mi siangthote thuak ding a om hi cih maw. Tua mana ni nunung ni ciangin mi nam nih om ding e. Mi nam nih, nam nih om dingin tuate nam khat pen Pasian kihta a a bia mite, Pasian kihta a a thu a mangte, a dang khat pen sapi kihta a a thu a mangte hi ding hi. Tua in dawimangpa in a muhdah deuh pen vantungah a muhdah deuh thukham nambat lite ve. Kei lo ngal pasian dang nei kei in, milim bawl in bia kei in, ka min zangkhai ngaihsut kei in, ka Sabbath ni siangtho sak in, tua teng pen dawimangpa in galbawl a deih loh det kei pen tua teng hi deuh. A hang pen tua teng pen mihingte le Pasian kikala ding hi ahih manin tung ding in ah, tua ciangin ah na nu na pa zahtak in, that kei in, nu na pa mawhna bawl kei in, gu kei in, hazat kei in, amah lo teci pang kei in cih pen ei mihing le mihing kikala hi a, khat panin a li pen a ding to hi in ah, nga pan 10 pen phei pai in ah, tua pen Topa Jesu nuntakna hi. Topa Jesu gamtat khuahek hi. Tua mana i group khatte in Pasian kihtate in Pasian thu mang nuam dingin, tua lote in sapi kihta dingin sapi bia ding uh hi. In ahi hang Lai Siangtho sungah hong piangsakpa bek bia in ci ahi na. Mun tampi tak a om e. Tua pen piansak ni, Sabbath ni tawh ka mite ka ciamteh hi ci Pasian in limtaka gen siset ahi na. In Paikhiatna a lian 31 a neu 13te, Ezekiel a lian 20 a neu 12, Ezekiel a lian 20 a neu 20 maw, Hezekiel a lian 8 a neu 20 te ah en le hang, Paikhiatna a lian 20 a neu 12 te ah zong a Sabbath tawh hoihtaka Pasian in a mite ciamteh in, a Sabbath ni pen dawimangpa in a zakdah pen hi zel. Vantungmi nihna tangkona a tomin i gen sin ni aw. Hi Babylon a cim zo hi, a cim zo hi ci a gen ahi na. Nih vei gen maw, Babylon nih vei cim maw. Babylon i tanglai Babylon mahmah zong gen in, tua Babylon pen koi pan hong pai hiam cih leh Babel tausang, Nimrod kumpipa i lam tausang panin a buai gawp cihna hi a, kitel lo, updan tel lo, upmawh thu tawh nungta. Tua pen Mangmuhna a lian 17 a neu 10, a neu 5, numei kizuak Babylon khuapi i nu ci maw. In a tanute pen Protestant te, Sunday tang, Roman Catholic ahi lian lo teng khempeuh pen a tanute hi. In tuate lakah The Great Controversy sungah a genna, 382 ah a genna, a lenggahzu kham cih pen, a lenggahzu bang hiam cih leh a man lo doctrine, misisa thu ngetsak leng vantung tung thei cihte khawng. I misisate vantung tungsate zong kaikhia thei. Tuiphumna pen phum kul lo theh cih khawng. Milim pen biakinn sungah tung in biakinn sungah milim bia cih khawng. Tampi tak i Martin Luther deih loh teng khempeuh pen a lenggahzu a cih hi na, a doctrine man lo cihna hi. Mangmuhna 14 a neu 8 ah vansawltak nihna in nungzui a angkawmna neite, angkawm nu le pa mawhnate a haisak thei lenggahzu minam khempeuh a dawnsak puk ta, a lian Babylon puk ta ci hi. He, Mangmuhna 18 a neu 2 ah en le hang, en in, sakolte kaih sakol leng in mi hong pai hi. Amah in dawng kik a, Babylon puk khin, puk khin ta, a pasiante limte khempeuh leilakah kitamzan ta ci hi. In, bang hanga Babylon puk hi ci hiam, bang hun ciang hong puk ding hiam cih leh, hih lai-ah The Greek University sungah genna, leitunga Khristian khempeuh mah, Pasian um ing a ci khempeuh pumkhat a hong din uh ciangin Babylon a puk taktak hi ding hi. The union of the church with the world shall be fully accomplished throughout Christendom will the fall of Babylon be complete, ci mah. Biakna dangte tun Malaysia kikum ding hi ta maw, zan lam in zong, biakna dang teng khempeuh, Zomi teng khempeuh ci-in ah hong kipawl khawm a, hong kop khawm lian uh ciangin a puk taktak man ta hi, ci hi ei. The Greek University laimai 390 maw. In zu, lenggahzu cih bel den a i gen bangin amau doctrine man lo khempeuh, Lai Siangtho tawh kituak lo khempeuh. Vantungmi thumna tangkona en sin ni aw. Vantungmi thumna tangkona bel a nasia mahmah ta hi na. Mangmuhna 14 sungah om in ah, hih lai-ah Jeremiah lian 25, neu 15 pan 16 hong sim ning aw. Topa Israel Pasian in kei tungah hong gen ahi hi. Ka thangpaihna zu a dimin hai ka khut panin la inla, kong sawlna minam khempeuh dawnsak in, hiah hehpihna kong kikhak in, gimna nam sagih a kiat ding genna hi. A dawn uh ciangin amau tungah ka sawl ding namsau hangin hoi duaiduai in a hai ding uh hi, hong ci hi. Hih lai-ah Pasian hehna a kihelkhawm lo hehna lenggahzu cih pen helkhawm lo. Nidang lai-in ah i lesson sungah zong gelh maw. Nidang lai-in ah lenggahzu lian a dawn uhte khauh lua ahih cianga tui tawh hel uh ahi ve. Tui tawh hel le peng zaw deuh in kham hak zaw deuh ahi na. Ahi hang tun hi a, tui tawh kihel lo a, a lenggah khauh mahmah pen bua ding cih khiatna pen Pasian hehna lenggahzu a kihel lo khauh mahmah bang a cihna, hehpihna kihel nawn lo, mercy kihel nawn lo a dan ah gimna nam sagihte hong kiat ciangin, tua manin thupi maw, thupi mahmah. Hezekiah lian 38 a neu 8 pan 10 le 10 sungah, a hangin Topa in Zion mawhsakte a thuksak ding, dan a tuahsak ding, kum khat a phualak ding ni khat a nei hi. Edom luite kultar suak dinga, a leivuite katkuang lak suakin, a leitang kultar kuang suak ding hi. Gimna nam sagihte hong buak khit teh, a nam sagihna leitung khempeuh kisia mang, tuipi om nawn lo, mualte om nawn lo, Topa Jesu hong kum In ah, kat le mei tawh a genna ah en le hang, kat le mei a cih bang khiatna nei hiam cih leh kat le mei, tua khiatna pen a vekpi a sumai mang, susia mang, mah om nawn lo cihna ding hi in ah, i Sodom le Gomorrah a hal bang en leng Judah neu 7 ah, i everlasting fire tawh a hal, a tawntung meikuang tawh a hal ahi ve. Ahi hang tu dong kuang nawn lo maw, kuang nawn lo. Ahi hang bang everlasting fire a cih bang a khiatna hiam cih leh, a tawntung meikuang cih pen a kat ding teng a kat khit teh phelh zawh khawng hi lo. A kat ding khempeuh kangin kang tum mang. Sodom zong tun, Sodom le Gomorrah tun zong om nawn lo. Archaeologist ten a upna uh ah si tuipi nuai-ah om dinga um uh ahi ve. Tua manin tua a tawntung meikuang pen tu dong kuang lo. Tua ciangin Hezekiah 34 neu 10 ah zong Edom tawh kisai, sun le zanin mit lo dinga khua tawntung ding hi, khang khat panin khang khat dong gam simtham suak dinga khat beek in a tawn kha nawn kei ding hi. Hih lai-ah tua i lesson en le hang, Pasian in hun tampi hong pia in, vantung mite warning hong piasak in, hong genkholsak in, mi khempeuh tel sitset khit teh, mi khempeuh in amau deihtek hong teel ngei mah dingin tua hong teel khit teh hehpihna kong kikhak in, hehpihna kong a kikhak khit takteh Pasian hehna lenggah hai sagihte hong bua ding hi. Lungdam ei, tua teng ci ni. Ma a za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, mai Sabbath ciang kimu kik ni aw.